Wala na channel anak ko to. Agbiagak Manong. Shout out sa iyo, sir. Hello, tulog ka na? Oo. Tapos ka na? Agbigiak lang Manong. Wen kapsat. Salamat. Nagyaman na kiting ka ng suporta. Wala kang duty ngayon, gang? Dito pa kami saan? Makati. Sige na nga Rod, tulog ka na. Good night. Hello. Hello. Good night na. Love you. Agyaman na kabsat Ola na channel anak ko to. Bigiak lang nong. Agyaman na kabsat tingka pinag-biji kanyak. Naragsak na kon kan data pinag-biji kanyak. Suportahan kamot iting ka pinag-LS. Agbiag dagiti Ilocano. No problem nong. Ito inak lang nong. Hingga na maturog. Maturog Agyaman na kiting ka pinang subaybay ka na to'y LS ko. Sir, ma'am. Lalaki ka ba o babae, Olan? Lalaki siguro. Olan. Agyaman na ken ka kabsat niya. Gagayem ken ka kabsat pada ka naglalat. Nagmulagat ken nagurat. Agyaman na kiting kayo pinang subaybay kan daytoy nanumo nga LS ko. Duwa gamin daytoy susarik kabsat niya. Danak ti lugar ni nga kuha. Naragsak ta pag YouTubean ka natin nga lugan.
Taga ano ka, Olan, kabsat? Gusto ay tanong, buyayem ti bagbagi, kasta akmet no kwa. Un nga ro, dagyaman na kabsat Pangasinan nong. Okay. Manot tawon mo na kabsat? Pa 59 pa lang iting ka kwa. Ka subscriber. Dikitan ka kinatoy may isa niya. Dinikitan kan. Buyak ti Bijom 31 kabsat. Imon una ka pa nga ma-shock 31 mo na 27 ko pa lang kabsat. Nung Olan channel ti main channel. Sige ikokmot lang. Dikitak ajay kuam kabsat ajay main mo. Olan channel lang kabsat niya. Sige dikitakon tapno ko. Dave ko na, Dave just dikit ko ken ka. 27 mo pa lang kunak mo laklakay ka kabsat. Sala nakalakay lang amin ti rupak kabsat gaputi na ulog agora ta simpag man. Simpa ayan 27 wen Olan main ko nalalakay naklang iti ropang nabubing naktitawon. Sige dikita ko na kapsat niya ti kom iti main account mo Olan channel. Ayan ayun 1.87 kabsat 1,807 nag-subscribe na ko na upat iti sublik kanyam kabsat madamdamat ako digiti ninja kada pa lang iti bangir na adati harang mon kapsat daharang mon awan pa'y harang ko apay kurang pa iti kuam kapsat wen sige lang ato iti main ko wen kapsat na dikit ako na 1.18 ti kuam subscriber mo kurang pa iti watch hour mo kapsat iti whiteim barbaro akpay laeng mo iti pinag-white 16 days ko tatangal daw manubulan mon kapsat iting kapinag-white agyaman na kiti talong asumong sumagbay ka na ato'y LS ko tatang agdama WH ko gamin nagbasit pa sungahan nakpay na monetize iti WhatsApp ko pa lang nasa 50 pa lang 15 days isong GLLS na alata na kabsat sa kubuyayin nato bagbagi sikat adakkel nga tati WhatsApp nang syakon adda may sabulan mo nga agway-waitin kabsat WHO nga mi nagagbasit pa so nga hanak pa na monetize
Ana apelyido ka kabsat? Tolentino iti apelyido. Makaawat ka kin digiti nauuneg nga Ilocano kabsat. Taga Cagayan Valley Akmut. Makaawat ka kin digiti nauuneg nga Ilocano kabsat. Nag kwan ay katakulta sounds kun. Pagtrabaho am ta kabsat ito'y lang. Ito'y lang. Naimbag arabiyo amin ita kapagayam. Iti daytoy yagun daw ay sagsagot ko kada kayo. Iti may sapay apakasaritaan. Iti programa na pauluan. May saak asan nyata. Iti nanumuapag taingan. Nasyak maadaan bilit apagaw singdanak iti panaw. Inbaglay nga pangalilaw. Naka-silent. Naka-silent ba kabsat awan maeg mo? Awan maeg mo? Maegnak ba kabsat maegnak? Maegnak kabsat maegnak. Kanta iti background music na tapos na napinpintas. Yan.
iti panagayat ko ken di kiti babalasang aya wen addan agyaman kabsat agyaman idandaniwan ka pailang iti kwata awam mo tikad kadwata iti nak pinagmaymay sa unag itilugan nawan mabubrak nuhaan nga iti way tilaing iti nak bubrain ubing nakabasit amok iti agdaniw ibilbilin ni inang ko ken ni tatang ko adinak unay umalalatiw no da makakita kanyak a tao kuna enda kasla kalang root iti rabaw iti daga iti amin nga root bulo iti katayagan iti amin ngayon nakabarkada si Kaulan Channel anak ko to iti kapatgan kung magkapsat lusyak magdaan when siyak iti nakagpalpalailang igid iti dalan yak malapdan daytoy riknak ngagmalanga no makitak dagiti pabalasang ngagkaywara aglalon maangot ko bangluda nga gadiwara naiyarig tabako ala kampana iting kayo pinagkuykuyog addan tulat tal daw ngayon kayo pinagsina jak mapekdan itagmalanga ken nadan naktured amang ipek sa tuy ayat ket anyan nga pa ati wennak aglalon matalyaw ko iti kinarigat iti pinagbiag no apay ngamin anay nakak akas gwapo iti rabaw iti daga agwan unwan talata na kapsat day takit hehehe aman kapsat pagliwliwagan ta niya when na imbag ta haan kapay makaturog un kapsat danak pay lang kanda ito trabaho your oray ko pa lang ajay VIP madamdama pa siguro ajay yung mga parbangon baglaki din tanda pagliwliwaan nga kastoyen permi nga puyat no kasta ang arod kabsat awan nga rod wan kabsat permi nga rigat narigat mo't gami tagbiro kiti kwarta nya yung tiis lang kung nada nga rod awan iti kwa ni
Adda group mo. Isali na kabsat man iti ko iti grupom tapno umadumamot iti ko. Iti naka makuan mabanitan. Anya iti grupom kabsat. Anya iti FB name mo. Ryan J. Borra Tolentino kabsat. Ay babakit to yung ibabak. MMK. Ibabak kabsat ay tinagan ko to. Dial tabangi rin tatlo ng matay ato. Tatlo naka-steady. Ibabak dito yung kabsat. Ryan J. Adyo ubing ti profile ko kabsat Tolentino. Ryan J. Borja Tolentino. Ata kabsat ata ti nakwan ata ti account ko iti Facebook.
Bala ka talaga, haha. Bala ka talaga. MMK, ano? Rap song. Adakin ni manong rap sa TV aja duwang duwang ninja kabsat. Naka subaybay kanya na di duwa. Naka-play kanyak, naka-silent lang. Oras sa ganap ng alas 9 ng gabi dito sa Pilipinas. Ngem in ad ka JMMK. Agyaman nak kabsat aya nya. Iting ka pinangihad kanyak JMMK. Harap sa agpadata. Tim harap sa agkadota jay. Pero jay Team MK ampay. Jak malapdan ngagmal lang nga dahil ito bagik ken kakabsat. Iting ka pinangipalapal. Itiling ko iti Tim rapsa. Pero gyaman nak kapsat niya iting ka pinangipalapal uno ing ka pinangishare. Dakkel tulong iting ka naobra kanyak. Sipod nga rod tawan itin tayo pa orayon so nga madama tayo pa lang LLS tatang agdama. No once nga timawag mo no nag-text yun. Uy nawa na problema. Ay tanga banag. Agyamanak talaga iti dakkel. Dahito ilagamin iti time ko nga pinag-LS no kasto yun no dada iti unag iti pagmimitingan da dagiti VIP tayo. Iso nga gundawayak man mo iti naka pinagwa iti live. Kitno ag-en ka, tatahan ka, makumayin damdamata maturog. Naturog ako, haha. Kitno ag-en ka, tatahan, hanak, makaumayin. Damdamata maturog ako. Una, kabsat. Damdama, mga 30 minutes ag-en na kon kabsat niya. May sa oras.